Nilip constituency ke parlo NKBA mission sub center ke parlo angkang mondoli Inglong ikpi Baptist church along kedamtang volunteer ni aliralon pen pastor arani mesen pen ketalon pon Pirthi adang along ta pastor de ketalon pon asonsi niliba habar long ta breakjam mondoli along ta pastor de talon pon Inglong ikpi Baptist church along ta kedamtang preni phai sirke bar ni ada por phai keba por pen pastor arani ke pado ponahut Inglong ikpi Baptist church ni marli dun mai phi Rublin intipia hin pen mai chari ponlo pastor arani ke paman pon alam the Inglong ikpi Baptist church kongchun bang inush hansia hin pen than pe klar pon mai ke chenga hut Inglong ikpi Baptist church pastor kangbura ingti pastor aphan monduli radatum amana pengpen kangthum karni aman kachipi pedopon aduntu pastor aphan man kachipi angthek anutin pen sang han tangka choi pohol pen ason kipi kepajir pon Pastor aphan hirjume kipia kardom kipia bang Inglong ikpi Baptist church pastor barim babu ingtia hin pen japonsi arnama hirjume ke hangpia kardom padolo laso hut kilun ki kan pen Sunday school atuma hin pen parjupon aduntu pastor arani ke paman pon alam the arnama lam ke than pon abang pitor terona hin pen than pon pastor puke latin alam pensi ke bang latin atuma lam pen ki pudam ke pastor puke ahura tuma phan kelang kelana bang pusi kipu lasi pastor puke kibia bang mate inut amunit amahang ke thek pen ki cheng pen karli arni anta pastor aphan akinang mate arpudo mahang ke thekarani kiso hut arnam kardompi achor kachiri arani mate adamasar karli arni lapen kachema tharni alingalong ta pastor ke karja pidun abanglo lasi pastor aphan ke chinghonangji lapen amana peng pinangji pu than ponsi mesen pen pastor arani paman ponlonglo Koila Mati pen Samson Inti Caribbean Long Life